Pingasunuusinnaavoq. Naatsoqqaannarnivia. Aap. Takujumaarpugut, sianerumaarpunga, takuss. Inuusuttunut aallakaatitassiortut Senior WOWOW-ikkut aallakaatitsisarnertik taamaatippaat. Sara aallakaatitsilerputit. Hej, utaqqilaarit. Pisortaanerup oqaatigaa. Hej. Inuusuttunut aallakaatitassiassat suliassarilerpatit. WOWOW-ikkummi. Alice. Okay. Ja, Angaju. Hej, Sara-una. Hej, Sara. Hej. Alice-una aatsaannguaffaari maaneeqqammertoq. Oqarlunilu uangagooq inuusuttunut aallakaatitassiussasunga. Torrak, iluanaaq. Ilami eqqumiigilaarigaanni taannartaa ilissiusussaannginnami. Ja, tassa uagut Senior WOWOW naammassereernikuugatsigu. Aa, okay. Ja, ulinnikuuvoq. Okay. Taava qanoq iliussaanga? Isumaqarpunga immaqa inuk immikkuullarissoq ornissagit, taassumalu taava oqaluttuukkumaarpaatit kikkut suleqatigissaneritit. Okay. Hej. Aap. Aap, takussaagut. Ja. Sianeqqikkumaarpugut. Bye. Aap, bye. Aluu, Sara. Hej. Sinnattunni takoreersimavara maannartussaasutit. Nalunaaqutaq 13.37 maannartussaasutit takoreerpara. Nalunngilara suleqatissatit pillugit maannartutit. Aap, suleqatissatit pillagit. Taava suleqatissakka kikkuunerit nalunngiviuk? Aap. Nipangilaanngualaarit. Mobileqaaq. Tuavi. Aana. Aana suleqatissat. Nå, najapaarnuuna. Aap. Aliikkut. Aliikkuniittarnikoq. Aap, aliikkut. Tassa taanna ujassava? Aap. Qanoq isillunnassa? Kisianni marluinnaanavianngilasi. Pingajussarsi. Nammineerluni takkukkumaarpoq. Tuvilak Travel. Tuvilak Travel. Alee, kingumnaasiit uteqqippugut, aliikkut aallartippoq. Inuusuttuaranngoriartuaarnerup ilisarnaataanik takusaqassaagut. Hej. Hej. Ingilaarsinnaavunga. Ilaana, inginniar. Hej. Hej. Sara. Naja. Qanortaa una oqaatigilara. Aatsaat ataatsimeeqateqaqqammerpunga. Inuk piginnaanilik. Qanoq taasariaqarnerpoq. Kisianni taassuma oqaatigivaa suleqatigissagikkit. Ilaana tassami, qaqugu sulilersinnaavit? Naamik, massakkut suliassaqavinngilanga. Aa, ajunngilaq. Ullumikkut turistinut aamma angallassissaqarpugut. KNR-imi? Ja, aamma ajunngilaq KNR-imi angallakkusukkukkit tassami. Aa, naamik, nej, illit uanga ilagalunga. KNR-iliassaagut, KNR-imilu inuusuttunut TV-kkut immiussissalerluta. Aha! Ilaarisuppit? Ilaana, tassami. Maanna soraalaartariaqassaanga. Ila, tassa ajunngilaq. Nå, ingerlasaq. Ja, kaa. Nå, uanga suliartulerpunga KNR-imi. Okay. Ja, tassa, qujanarsuaq. Ajunngilaq. Takuss. Ja. Ja. Bye. Eqqaavissaat, eqqaaveqarpa? Alright, Ali. Hej. Uagut tassa inuusuttunut aallakaatitsilertussaavagut, ja. Inuusussoruttorama qulequtaqarpoq. Sara Jakobsenimik ateqarpunga. Uangalu Naja Parnuunamik ateqarpunga. Assigiinngitsorpassuarnik sammisaqartartussaavagut. Ja. Assersuutigalugu. Ananga. Ja. Aap, aliikkusersuisartussaavagut, soorlu aatsaannguaq aliikkusersueqqammerpugut. Aamma pissanganarluinnartunik inunnik pulaartoqartartussaavagut. Ja, assigiinngitsorpassuit sammisartussaavagut eqqaamallugu aamma. Snapchatteqarlutalu Instagrammeqarpugut. Taakku følgerniakkit Snapchat, Instagramilu, aamma immaqa kiinaa assilaartoorpoq. I don't know. But anyways, pulaartoqartarneq eqqaariaratsigu, small time-ikkut pulaartorinikuugatta. Ja. Inissarput, aallakaatitsivissarput tukattorujussuuvoq, kisianni takorloorparput uani issiasassaagut. Taava ilisarnaaterput immaqa uanissaq. Uani. Arlaat. Torrattorujussuuvoq, takujumaarpassi. Takujumaarpassi. Ja. Small times, pulaartorivagut, takoriartigu. Yes, pulaartoqqaatigut nipilersoqatigiit, kikkuunersut ilisaritilaassavagut. Ilissi kikkuuisi? Uanga Pilu. Pilutannguaq, Pilu. Uanga Juna. Miki. Jaaku. Ja, ja. Nipilersortartoqatigiivusi. Qanoq ateqarpa nipilersortartoqatigiivusi? Nipilersoqatigiittarfissi. Uangaana. Small Time Giants. Aha. Taama imminut taasarpugut. Qaqortumik aallartinnikuuvugut. Qanga aallartippisi nipilersoqatigiittarlusi? Qanga ilissi qangarsuarli ilaa. Ja, uanga taamani meeraalluta immaqa inuusuttuaanngulerluta aalajangernikuuvugut Jaakulu tassa nipilersortartunngorusulluta. Taava taamanikkut guitarersinnaanataluunniit erinniorsinnaanataluunniit aalajangiinnarpugut qaa taamaanniarta taava kingornatigut bandinngornikuuvugut. Qanoq taava marluinnaallusi aallartippusi imaluunniit? Ja, pingasuulluta massakkut pingajortarput ilaaginnarnikuuvoq. Taava kisianni 2006-imi Pilutannguaq ikkuppoq aatsaat tassani nuannersiuvugut. Tusarnersiuvugut. Tusarnersiuvugut. Eqqaamama appisimaaqqaaratta soorlu Qaqortumi. Soorlu normu marluinnaalernikuullugit taava nilliarrat. Qaa tassa! Naammaneqaasi, tujormineqaasi. Taava. Ja, ja. Sungiusarnikooqaagut. Ilanngutereerlunga taamaattoqartarpoq. Kalaallisuuni. Tusannginaqaasi tassa. Taava 2011 Jonas ikkuppoq trommertutut. Pilu trommertuugaluarami. Massakkut guitarertunngornikuuvoq. Taava taamatut atarujuuginnaavilluta siullermik Qaqortuminngaanniit Aarhusimi nuuppugut. Taava Aarhusiminngaanniit Københavnimi nuulluta. Taava taamatut ila nooqatigiittarluta angalasarniassagatta. Taava tassa sularsuaani. Taava Danmarkimi naapeqatigiippusi Jonasikkullu. Ja. Ja. Danmarkimi taama imatut inissippugut. Taakkununngarluta. Very nice. Yep. Taava ilissi qanoq immikkut misigisimasarpisi nipilersoqatigigaangassi? Tassami illit qanoq misigisimasarpit Miki nipilersoqatigalugu? Soorunami nuannertarpoq. Tassami pissanganartuaannartarpoq Miki nipilersoqatigalugu. Peqqutigalugu nalunartuaannarami susoqassanersoq. Miki fantillaqqittarnermut nipilersoraangat, nalunartarpoq susoqassanersoq. Ja. Taava, ja. Ilaanni pisseriasaartarpoq tusarnaariarluta pissiffigalugit imaluunniit asikia. Ilaanni natiinnarmut. Ja. Ilaanni qalloriarluni nakkariasaartarpoq. Illimmi Pilu, Jonas nipilersoqatigisarlugu qanoq ippa? Nuanneqaaq, iluaallannikuuara ila siullermik trommertuunikuugama allanut trommertussaqannginnami. Taava guitarimiikkusuttuaannarnikuullunga nipilersoqatigiinni. Taava Danmarkimi imaat naapileratta ujaasigatta trommertumik ingerlaannaq jammeqatigeqqaarnitsinni normu qassit pingasut sisamat ingerlaannaq pinngorput. Soorlu atisluarsuaratta. Ja. Taava nipilersoqatigeqqaaratta. Torrak. Very nice. Eqqarsaatigeriarakku inuusuttuaraanissinniilli ila nipilersoqatigiittalerpusi ilissi, naapeqqaarpusi inuusuttuaraallusi aamma illit. Inuusuttuaraanissinni nipilersunngikkaangassi sulerisarnikuuisi? Uagut arsartarnikuuvugut. K33. Ja. K33-nikuuvugut. Tassa meeraagallaratta ilaasarnikuuvugut kisianni soorlu GM-erteqaleraangat taatini ajorput. Naaqasaani ajorput. Ja. Ja. Tassa nipilersortaliinnarpugut, pimoorunnerulerlugu. Tassa. Aamma tassami, aamma sportsertarnikooqaaq aamma soorlu badmintonertarnikuuvoq nummer to-nngortuaannarlunga taava nummer et kisimi GM-eriartitaasarluni. Taava ila una sinnattorinerpaallugu illoqarfipput qimalaarusullugu arlaat sportsisilarsuani ila unammeqataalluni. Taava angusaqannginnatta. Taava qanoq allat illoqarfinni allani angalaarsinnaassuugut. Immaqa nipilersornerup tungaatigut. Taava tassani nipilersortalerpugut. Pikkorippallaanngikkaluarluta taamanikkut. Ja, ja. Illimmi sulerisarnikuuit inuusuttuuninni? Nipilersorneq nassaarinngikkallarakkit aamma timersortarnikuuvunga, arsartarnikuuvunga, håndboldi, aamma imaattukuit, taekwondo, karate, maani Nuummi. Farlig. Farlig. Guldbind. Ej. Kisianni taava nipilersorneq nassaarigakku, qassit 11-nik ukioqarlunga guitarertaaqqaarpunga, tassani aalluppara taamanili. Tassaniiginnavilernikuuvunga. Kisianni maani Nuummi peroriartorninni qallortarnikooqaanga. Taanna nuannarinikuuara, Jernmetal silataatigut pujoorfikujuit aamma. Qallortarnikuusimaqaatit. Ja. Jonas, hvad lavede du, da du var ung? Jeg spillede musik. Har det altid været musik? Ja, men altså, jeg har faktisk også gået til badminton en gang. Ja. Og så prøvede jeg at gå til håndbold, jeg prøvede at gå til fodbold, men jeg var elendig til det hele. Så prøvede jeg musikken på et tidspunkt og fandt ud af, at jeg var lidt mindre elendig til det. Og så blev jeg ved med det. Ja, torrak. Taamaasillusi paasisimavarsi nipilersoqatigiittalerniarlusi. Ja. Very nice. Ullumikkummi sulerivisi? Taamanikkut nipilersorneq aallartipparsi, timersorneq ingerlapparsi inuusutsillusi. Massakkut sulerisuuvisi? Tamatta assigiinngitsorpassuarnik suliaqarpugut. Uanga namminersortuuvunga, assigiinngitsorpassuarnik sammisaqartitsisarpunga meeqqanut inuusuttunullu Kalaallit Nunaanni, soorlu musikskolertitsisarluta, workshoppertitsisarluta, taavalu aamma soorlu festivalikujuit nipilersornerup silarsuaani aaqqissuisuusarlunga. Very nice. Illimmi? Uanga namminersortuuvunga, ukiorpassuit politikki silarsuaani aamma allatsiinnikuuvunga. Taava massakkut namminersorneq taava nipilersorneq tassa aalluppara. Pilu, illimmi? Sulerisuuit? Uanga aamma namminersortuuvunga, projektit assigiinngitsunik ilaasarnikuuvunga. Atuarnera naammasseqqammerpara januaarimi. Taava assigiinngitsut qanittumi soorlu skuespilleritut misiliivunga. Islandimiippugut, serianik, serialiortut aappaagu saqqummertussaq. Tassani skuespillerit misilippara. Taava assigiinngitsunik projektinik taama ilaasarpunga. Torrak. Hvad med dig, Jonas? Hvad laver du i dag? Lige nu er jeg projektleder på Nuuk Nordisk Kulturfestival, som lige har fundet sted, ja, og som gik godt. Det lyder da meget fedt. Du spiller også musik. Ja. Ja, jeg spiller også musik. Ja, jo. Ja, nuann. Alright. Nå. Massakkut pissanganarnerulaarniassagatta, aamma soqutiginartorpassuarnik oqaluttaareerput. Kisianni kina grimaasilaalerpugut. Alright. Gæt og grimaselerpugut. Gæt og grimase tassaavoq eqqoriaasitsineq. Eqqoriaatissakka ukua, uanga dommeriussaanga sekundilersuillunga. Kina kukkunersiuillungalu. Pilutannguaq Jaakulu gruppeqatigiissapput. Miki Jonasilu aamma gruppeqatigiissapput. Taava gruppe aalajangersimasuminngaanniit inuk ataaseq nikorfasassaaq iliuuseqarluni. Ateq makitartik ilaarlugu. Taava eqqoriassavaa ilagisaata sorliunersoq. Imaluunniit kinaanersoq taanna inuk. Ii. Takuss. Aa, uanga ingeqqippunga. Pilutannguaq. Aap. Illit siulliulerputit. Mobilinni 30 sekundit periarfissarissavat. Eqqoriaanissanni illit 30 sekundit periarfissarissavat. Very nice. Aap. Piareerpisi? Yes. Aap. Piareeruit oqaannassaatit. Uangaakkut naalakkersuisuutikka. Kim Kielsen. Aa. Sukkaasa. Okay. 1-0-eqquvugut massakkut. Miki, illiulerpoq. Aap. Jonas, er du klar? Jep. Piareeruit oqaannassaatit. Hat. Kasket. Slips. En politiker. Aleqa Hammond. Sig det. I did not have a... Ej. Mål. Ajoqaaq. Må jeg sige, hvem det er? Vi skulle se, hvem det var. Ja. Jonathan. Donald Trump? Åh. Jonathan. What? Tænk den der kasket. Nå. Han har da ikke nogen citater, hvis jeg husker, jo. Jaakku, illiulerpoq. Ja. Ja. Sekundilersuaq aallartippoq. Jo. Kalaaleq. Qallunaaq. Kim Larsen. Tulu. Elvis Presley. Ja. Wow. Tassa 2-0-eqquvusi. Ja. Ilissi, I bliver nødt til at gøre noget. Kalaalikkut, kalaalikkut. Kom så, Jonas. Okay. Sekundilersuaq. Jeg starter med sekundtælleren nu. Måtte man godt sige noget også? Ja. Ja. Ai, ai. Hey, Frederik Elsen. Wow. Nå, Pilatannguaq. Piareeruit oqaannassaatit. Piareerpunga. Wow. MJ. Michael Jackson. 3-1. Sådan, mand. Miki Jensen. Åh. Donald Trump. Åh, fuck, mand. Hvorfor får jeg alle de svære? Nej. Eqqoriarusun. Miki Jensen. Spiller computer. Skriver. Går på arbejde. Alkohol. Kinaagami. Aki-Matilda Høegh-Dam. Nå. Min gamle kollega. Ja, okay. Okay. Uanga. Ja, Jakob. Ja, Jakob. Jakob. Piareeruit oqassaatit. Piareer. Kim Larsen. Rasmus Lyberth. Uffe Fleischer. Kalaaleq. Bruce Springsteen. Kalaaleq. Tuluk. Kalaaleq. Guitarertartoq. Ole Christiansen. Nope. Sekundit kingulleq eqqorpat. Kom så, vi skal have trøstepoint her. T-shirt. Okay. Du siger til, når du er klar. That's Okay. Er du klar? Ja. Miki Jensen. Ja. Er det rigtigt? MJ. What? MJ. Nå. Jeg skulle bare have sagt MJ. Ja. Malunnartorujussuuvoq, ajugaanersut ilissi. Ah, okay. Ataqatigiikkatta taqamu. Ajugaasut. Pilutannguaq, Jaakulu, kullooratik. Qujan. Kullooratik. Thank you. Pissaqartippassi. Puussiappai. Oh, ai. Puussiaserulaarnikuuakka pro ila. Yes. Plastic is not so. Being ecological. Very nice. Takuuk, illit aajuna pissat. Nice. Wow. Wow. I vise den. Ja. Nice. Qujan. Ilissilu. Angiraa. I går glip af noget. Okay. Qujan. Ilissilu. Frugtsalbøtte. Ja. 300 kroner. Usi aamma eqqaanikuuarsi oqaluulluta qangama musikvideotaarnikuususi. Sinkileq. Ja. Taanna takulaariartigu, qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Naggasiutigalugu musikvideo takulaariartigu. You're the only one in control. You've been feeling all you've given. You're not your muscles, so what you've been told. No space between living and dreaming. I should be feeling more, I should be feeling more, I should be feeling more deep in my soul. I should be feeling more, I should be feeling more, I should be feeling more deep in my soul. Don't let me in, don't let me out. sky and embrace it. You're not your money or your few friends. Break it down, erase and replace it. I should be feeling more, I should be feeling more, I should be feeling more deep in my soul. I should be feeling more, I should be feeling more, I should be feeling more deep in my soul. Don't let me in, don't let me out. I know the eyes of an animal. Don't let me in, don't let me out. I know the eyes of an animal. Don't let me in, don't let me out. Yes, Small Time Giantsikkunnut qujanarujussuaq. Imaallaat tusaamasanik pulaartoqaqqaarpugut. Juhu! Pingajoqartussaavugut. Naluara kinaanersoq taanna. Ullumi inuk eqqumiitsorujussuaq taanna takuarsi. Oqaluunnikuuara, oqarnikuuvarlu pingajoqartussaasugut, kisianni naluara takkussanersoq, imaassinnaassappat akunnerit tulliani. Tulliani takuss. Takuss. Bye.